Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Ҫуркуннехи ейӳ вӑхӑчӗ мӗнле иртсе каясси кашнине тенӗ пекех пӑшӑрхантарать. Кӑҫалхи шыв-шур тапхӑрӗ мӗнле пулӗ? Кун пирки эпир паян Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн пай пуҫлӑхӗпе Ардальон Егоровпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Ардальон Иванович. Сывлӑх сунатӑп. Ардальон Иванович, кӑҫал пирӗн юр нумай ҫӳрӗ, халӗ те вӑл ӳксех тӑрать. Ҫак ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫемӗн вара шыв шайӗ хӑпарма тытӑнать. Паян ку енӗпе республикӑра лару-тӑру мӗнлерех? Эпир ӗнер мартӑн 28-мӗшӗнче ятарлӑ комисси канашлӑвне ирттертӗмӗр. Ҫак шыв-шура мӗнле ирттересси, ирттерсе ярасси пирки пӑхса тухрӑмӑр. Паллах, ку пурне те пӑшӑрхантарать. Мӗншӗн тесессӗн ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн кӑҫал шыв-шу иртсе каяс вӑхӑчӗ ейӳ те тата пӗр эрне каярах пулса пырать. Хальлӗхе гидрометцентр сотрудникӗсем каланӑ тӑрӑх, шыв юхан шывсем ҫинче, гидротехник сооруженисем ҫинче хӑпарни курӑнмасть-ха. Мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑкӗ хӑвӑрах куратӑр, сивӗ, унсӑр пуҫ юр та ҫӑвать, кӑнтӑрла та ҫанталӑк ӑшах мар, пӗр градус сивӗрен пуҫласа 3-4 градус ӑшӑтаран кӑна. Унсӑр пуҫҫӑр тата каҫхине питӗ сивӗ-ҫке, эсӗр хусамрах куратӑр, 10-15 градус таранах сивӗ пулать кашни каҫах. Ҫавӑнпа та активлӑ юр ирни курӑнмасть-ха паянхи куна. Ҫак ейӳ тапхӑрӗ хӑвӑрт вӑй илесси мӗншӗнне каларӑмӑр ӗнтӗ эпир. Тата ҫак ҫут ҫанталӑк пулӑмпе кӗрешме хатӗр-и? Паллах, эп малтанрах каласа хӑвартӑм сире, ӗнер ҫак канашлура пӑхса тухрӑмӑр ҫак япаласене. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫулах ҫак ейӳе ирттерсе ярмашкӑн республикӑра вӑйсене хатӗрлемелле, техникӑсене хатӗрлемелле паллах. Кашни районтах, кашни хуларах ятарлӑ хатӗрленӗ комиссисем ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫҫӑр, паллах, бульдозерсем кирлӗ, автокрансем кирлӗ, самосвалсем кирлӗ тата ытти техника та. Хӑш-пӗр районсенче, паллах, кимӗсем те хатӗрлемелле. Ҫавӑнпа та район пуҫлӑхӗсем пурте пире калаҫҫӗ, пӗлтереҫҫӗ ӗнтӗ. Пур районта та, пур районта та, пур хулара та шыв-шура кӗтсе илмешкӗн хатӗрленсе ҫитнӗ. Унсӑр пуҫҫӑр республика шайӗнче, паллах, пурте хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗ, Раҫҫей министерствин чрезвычайлӑ лару-тӑрупа ӗҫлекен Чӑваш Енри тӗп управленийӗ тата ытти организацисем те ҫакна хатӗрленеҫҫӗ. Вот халь ҫанталӑк сивӗрех тӑрать пулин те, ҫапах та вӑл ӑшӑтса пырать. Миҫе объект кӑҫал, миҫе объекта шыв илме пултарать республикӑра пирӗн? Эпир темиҫе ҫул хушши анализ туса пырнӑ-ха ӗнтӗ. Уйрӑмах пире хумхантарать Улатӑр хули. Мӗншӗн тесессӗн 13-мӗш ҫулта, 12-мӗш ҫулта, 2012-мӗш ҫулта тӗслӗх пулнӑ микрорайон Подгорье деген япала пур унта вӗсен Улатӑрта. Ҫавӑнпа та Улатӑр шывӗ унта та Сӑр шывӗ юхса выртать. Ҫав Сӑр шывӗнче Улатӑр шывӗнче уровень хӑпарнӑ хыҫҫӑн тӗслӗхрен 12-мӗш ҫулта 221 ҫурт шыв айне пулнӑ пулнӑ. Пӗтӗмпех пулман-ха ӗнтӗ, фундаментсене таран илнӗ. Анчах та вӑл питӗ кансӗр пулнӑ. Нумай ҫынсене эвакуаци тума лекнӗ, ятарласа вӗсене хӑна ҫурчӗсене вырнаҫтарнӑ, хӑйсен тӑвансем патне вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн Чӑваш Республикинче 16 районта 55 ял ялшӑн хӑрушлӑх илсе килме пултарать ҫак шыв-шар. 855 кил-ҫурт лекет пӗтӗмӗшле илсессӗн. Пӗтӗмпех шыв айне кил-ҫуртсем кайни тӗслӗхсем пулман паллах, анчах та хушма хуҫалӑх территорине тата хӑш-пӗр хуралтӑсене, ҫурт-йӗрсене фундамент таран илнисем, тӗслӗхсем сахал мар пулнӑ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн республикӑра 2200 ҫын таран. Ҫак шыв-шур иртнӗ вӑхӑтра енчен те питӗ япӑх сценарипе ҫак шыв-шур иртсе каясси аталанса пырсассӑн ҫан чухлӗ ҫын лекме пултарать инкеке. Эсир каларӑн те 16 район тесе хӑшӗсене палӑртса хӑварма пултаратӑр ҫакӑнта? Уйрӑмах палӑртма пултаратӑп кунта миҫе район-ха ӗнтӗ. Уйрӑмах вӑл Сӑр ҫинчи районсем вӗсем Улатӑр, Пӑрачкав, Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Ҫавал шывӗ ҫинче. Ҫавал шывӗнче вӑл Ҫӗрпӳ районӗ, вот, Вӑрнар районӗ пур унта, Хӗрлӗ Красноармейски районӗ, Атӑл ҫинче кунта пирӗн те Муркаш районӗ, Шупашкар районӗ, Сӗнтӗрвӑр районӗ, Куславкка районӗ. Вӗсенче те хӑрушсем пур. Ардалион Иванович, ию тапхӑрӗ мӗнле иртсе каясси вӑл гидротехника сооруженийӗсенчен те килет. Вӗсем ҫителӗклӗ пирӗн республикӑра? Пӗтӗмпешле илсессӗн Чӑваш Республикинче пысӑк гидротехник сооруженийӗсем илеппӗр ӗнтӗ. Пӗчӗккисем 3000-тен ытларах. Пӗтӗмӗшле вот пирӗн учетра тӑракансем 564 сооружени вӗсем. Паллах, ҫак сооруженисен пурин те хуҫисем пур вӗсен. Вӗсен кӗркунне мӗн ӗҫсем туса ирттермелли, ҫуркунне мӗн ӗҫсем туса ирттермелли пурте вӗсем пӗлеҫҫӗ. Анчах та икӗ гидротехник сооружени хуҫасӑррисем пур-ха. Ҫавӑнпа та вӗсене паянхи куна ҫирӗплетсе хурнӑ ял поселени администрацисен ҫумне. Паллах, вӗсем ял администраци анчах мар, район администрацисем уна тӗрӗслеҫҫӗ, сыхлаҫҫӗ. Паллах, вӗсене шахтӑсене пӑр тулса ларни пултарни, пӑрӑхсем унта тулса ларма пултарнӑ. Ҫавсене тасатассине мӗн тумаллине пурте вӗсем пӗлеҫҫӗ. Енчен те ҫынсем кураҫҫӗ, тасатман япаласем, пӑрӑхсем тасатман пулма пӗлтермелле, паллах, района. Паянхи куна 112 номерпе шӑнкӑравламалла кӗсье телефонӗпе. Енчен те унта сирӗн укҫа пулмасассӑн та сир кирлӗ ҫӗре шӑнкӑравласа тухатӑр. Аха, паллах. Ҫак шыв-шур вӑхӑтӗнче халӑхӑн мӗн асра тытмалла, мӗнле сӗнӳсем пама пултаратӑр эсир? Шыв-шур вӑхӑтӗнче, паллах, мӗнле тытмаллине эпир памяткӑсем те салатса парнӑ, пурне пӗлеҫҫӗ. Телевиденипе калаҫатпӑр, радиопа калаҫатпӑр, хаҫат ҫинче те ҫыратпӑр. Уйрӑмах, паллах, каждый кил хуҫи, паллах, хӑйӗн хуҫалӑх хӗрӗ тавра тасатмалла. Унтан тимлӗ пулмалла ҫак гидротехник сооруженисене сыхласа тӑрасси. Мӗнле вӗсен шыв шайӗ хӑпарса пынине тӗрӗслемешкӗн. Унсӑр пуҫҫӑр асфальт ҫул айӗнче пӑрӑхсем выртаҫҫӗ. Ҫав пӑрӑхсем шӑнса ларма пултараҫҫӗ, тулса ларма пултараҫҫӗ. Енчен те вӗсене тасатмасассӑн кювет тӑрӑх шыв анса пӗр-пӗр ялӑн урамне пырса кӗрсе пӑтӑрмах туса хурма пултарать. Унашкал тӗслӗхсем Чӑваш Республикинче пулнӑ 4-5 ҫул каялла. Юлашки ҫулсенче пулман, мӗншӗн тесен тӗрӗслесех тӑнӑ. Ҫавӑнпа та тимлӗ пулмалла питӗ. Уйрӑмах халь паянхи куна ачасем пӗр каникулта пӑр ҫине тухас ҫук никамӑн та. Халь уже халӗ паянхи куна пӑр йӑшма пуҫланӑ. Йӑшма пуҫланӑ ҫавӑнпа та унта тухмалла мар. Хулӑм тесессӗн те куна пӑхса тӑрма кирлӗ мар. Ачасене сыхлануллӑ пулмалла, пурне сыхлануллӑ пулмалла. Ардалион Иванович, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Тавтапуҫ сире. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, аса илтеретӗп. Пирӗнпе паян Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн пай пуҫлӑхӗ Ардальон Егоров пулчӗ.